Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para sahabat budidaya burung walet, bagaimana kabar Anda dan gadung walet Anda? Apakah sudah panen 3 kilo sebulan atau sudah lebih? Jika iya, alhamdulillah. Kalau belum, saya doakan semoga RBW-nya cepat berhasil dan kita semua diberi kesehatan selalu. Amin. Jadi kali ini saya akan membahas mengenai pakan burung walet. Burung walet adalah burung liar yang memburu makanan sendiri di alam. Adapun makanan yang disukai adalah serangga yang bersayap bening seperti anai, semut bersayap, lalat buah, dan banyak jenis serangga lainnya. Burung walet yang banyak mencari makanan berupa serangga di lahan persawahan, sungai, laut, dan rawa-rawa. Namun kali ini saya akan membagi pengetahuan saya kalau di sekitar rumah burung walet teman-teman ada pohon ketapang. Karena kita lihat video ini sangat ramai pada saat di pagi hari, sangat ramai dikelilingi oleh burung walet. Mungkin teman-teman bisa lihat itu adalah pohon ketapang. Di sana ada RBW lumayan jauh. Cuman di sini saya lihat lebih suka bermain di sini dikarenakan pasti banyak makanan-makanan yang disukai oleh walet di pohon ketapang tersebut. Coba kita lihat. Di sampingnya banyak pohon-pohon lain, cuman di pohon ketapang ini saja yang ramai. Ini di pagi hari jam 6.30-an sekarang. Jadi kalau ada pohon ketapang di daerah gedung waletnya, meskipun ketapangnya lebih tinggi daripada gedung, jangan ditebanglah, karena di situ sumber makanan untuk waletnya. Coba lihat videonya, sangat ramai. Supaya lebih jelas kita jalan ke sana dulu, kita lihat lebih dekat. Nah, sana masih ramai. Pokoknya pohon ketapangnya ramai dikelilingi walet. Oke, mungkin ini saja informasi yang bisa saya berikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.